ntiyabura binyura kugira ngo igutabare hari ikiriye kugira ngo igutabare inzira z'Imana zirenga igihumbi inzira z'Imana zirenga igihumbi oya ntiyabura binyura kugira ngo igutabare oya ntiyabura binyura kugira ngo igutabare hari ikiriye kugira ngo igutabare ku mwuka wera bega abana we tuvuge ngo amen abana ndabaha bombo yo ku gati ni ukuri haleluya hanyuma aba bana ntibakabure ku mwuka wera kandi ntibakabure mu nzu y'Imana muvuge ngo amina rata hanyuma nza gusoza kwakira abashyitsi ndashaka ngo bo mu rubyiruko nkabangahe abo mu rubyiruko nabo bumva bari kwiyamiriya kwakira abashyitsi mwihute muze hano abo mu rubyiruko mwihute harimo n'abasore n'abese mwihute hano mujye musiba gutya babampera ibitenge mukegere mugire vuba vuba kandi zamura haleluya oya ruzamurane haleluya Mana ishimwe DJ hute gira vuba vuba urabuyacomeka ayo mabuye buyaretse turi kwihuta hanyuma abasigaye namwe muraza gukomera Imana amashyi waba wicaye ntacyo bitwa urakomera Imana amashyi ubundi tubyinira Imana twaje gusenga kuwa gatanu turisanzura tukabyinira Imana hanyuma mwigire hino hano muze hano mwegere hano hafi aho twebwe mu masengesho kuwa gatanu turabohoka tukabyinira Imana tukisanzura mwuka w'Imana akabana natwe imbaraga z'Imana zikaba muri twe
ngo azamure haleluya. Ntawe unezerewe ngo azamure haleluya. Elahi. Ariko ndafashijwe. Muze hano mu kibuga. Muze hano mu kibuga. Ubu ngubu rero mugiye kubyinira Imana ntacyo mwitayeho, kuko hari uburyo ushobora kuyibyinira Imana igahita ivuga uti na cya kindi nakibonye. Amen. Icyo twagiye rero. Amashi. Ndashaka babiri. Usubira inyuma wowe. Usubira inyuma. Babiri hano. Mu kibuga. Twagiye. Uba. Fire. Moto. Muriro. Abashimu yakoma Imana ntacyo bitwaye. Muriro. Abishimwe. Abandi babiri mu kibuga. Abashi. Muriro. Moto. Imana ishimwe. Tera siforo. Koma nezerewe mu nzu y'Imana. Uvuge ngo amen. Hari undi muntu waje nyuma twakiranye ngo azamure ikiganza akaba ari umushyitsi.
natwe ukora imirimo. Shima Yesu. Elastifo egrone elastifo.
ndasigara mbyinana n'aka kana gusa nacira umuhanzi komera Imana amashyi. Murajya he wavuze ngo ame abantu bumvishe Imana bari muri teraniro ngo bazamure haleluya. Wavuze ngo ame bwira mugenzi wawe ngo hari igihe shitani yadukoresheje uburetwa. Ongera mubwire ngo tugiye kubwira Imana idutize ikintu bita umurindi tuvudukane ibyatuvudukanye. Hari ibyakuvudukanye imyaka itambutse 2023 ariko Imana idutize umurindi tuvudukane ibyatuvudukanye. Umva makuru nkuko nanjye nariswe n'ibisiri n'ibindi byose urwana nabyo ngo uduka twageze oya ariko abanezerewe haleluya. Bwira mugenzi wawe urumva hari ikirungo kirimo Dawidi yarayibonye imukura mu ishyamba, Eliya yarayibonye umusozi Karumeli, Esiteri yarayibonye imugira umwamikazi, nanjye narayibonye ubwo nari nigunze nashobewe. Iyo akoze ibyo byose nifitiye icyizere, iyo akoze ibyo byose nifitiye icyizere. Dawidi yarayibonye imukura mu ishyamba, Eliya yarayibonye umusozi Karumeli, Esiteri yarayibonye imugira umwamikazi, nanjye narayibonye ubwo nari nigunze nashobewe. Iyo akoze ibyo byose nifitiye icyizere, iyo akoze ibyo byose nifitiye icyizere. Inzira z'Imana zirenga igihumbi, inzira z'Imana zirenga igihumbi, oya ntiyabura winyura kugira ngo igutabare, oya ntiyabura winyura kugira ngo igutabare, hariyo iciye kugira ngo igutabare. Inzira z'Imana
z'Imana zirenga igihumbi, inzira z'Imana zirenga igihumbi, oya ntiyabura winyura kugira ngo igutabare, oya ntiyabura winyura kugira ngo igutabare, hariyo ikiriye kugira ngo igutabare. Urugamba rurakomeye uramenye ntutinye, kuko umugabo nyamugabo agaragaraho rukomeye, nubwo ubona bimeze bityo uramenye ntutinye, iyo arwaniriye abandi iciye akandi kayira, iyo arwaniriye abandi iciye akandi kayira. Urugamba rurakomeye uramenye ntutinye, kuko umugabo nyamugabo agaragaraho rukomeye, nubwo ubona bimeze bityo uramenye ntutinye, iyo arwaniriye abandi iciye akandi kayira, iyo arwaniriye abandi iciye akandi kayira. Inzira z'Imana zirenga igihumbi, inzira z'Imana zirenga igihumbi, oya ntiyabura winyura kugira ngo igutabare, oya ntiyabura winyura kugira ngo igutabare, hariyo ikiriye kugira ngo igutabare. Inzira z'Imana zirenga igihumbi, inzira z'Imana zirenga igihumbi, oya ntiyabura winyura kugira ngo igutabare, oya ntiyabura winyura kugira ngo igutabare, hariyo ikiriye kugira ngo igutabare. Inzira z'Imana zirenga igihumbi, inzira z'Imana zirenga igihumbi, oya ntiyabura winyura kugira ngo igutabare, oya ntiyabura winyura kugira ngo igutabare, hariyo ikiriye kugira ngo igutabare. Zamura haleluya. Mungu zirenze igihumbi. Zamura haleluya. Zamura haleluya. Ongera uzamure haleluya. Iki gicaniro cyagiye igihe ku wa gatanu baratubwiye ngo bwira uwo musozi ukuva imbere kandi uvuge ngo ndaguhuza n'umuntu, siko batubwiye. Njyewe rero rwose ndashima Imana, nari mfite ikibazo, hari amafaranga nagomba kujyana kuri banki, ariko mbere y'uko mva mu rugo nari navanye agatabo mu kibiko nkasiga ku meza nigere nsange igisubizo cyabonetse. Ndaza ndasenga banatubwira ngo ndaguhuza n'umuntu. Njyewe haciye umunsi umwe Imana inyoherereza umuntu ntazi, turahura kandi nkemura ikibazo, mitajya kugikemura muri makeya. Sinari umunsi pe, ariko nahise mbikora. Hagati aho ngaho rero nkunda no gusoma ijambo ry'Imana.